Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallalan nikah wa harramas zina. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Hadirin pappuangeng malebbikki, silessureng pappuangeng malebbikki, demikian pula anri-anri pappuangeng malebbikki, serta para jamiatul urs yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbicara masalah nikah adalah berbicara masalah amanah. Nikah adalah merupakan suatu amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diberikan kepada kita sebagai hambanya untuk dilaksanakan sebaik-baiknya selama kita hidup di dunia dan akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah ketika kita sudah meninggal kelak. Menyalahgunakan amanah itu adalah merupakan suatu dosa besar, karena itu adalah merupakan ciri orang munafik. Sedangkan orang munafik, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quranul Karim, "Innamal munafiqina fid darkil asfali minan nar," yang artinya, sesungguhnya orang munafik itu di akhirat kelak tempatnya adalah dasar daripada neraka. Olehnya itu, anakki duai botting, aseng ponco mena uteppu pa malampe ladde asemmu. Anakki Pampang, demikian Upi. Iyatu gau engkae mupasilennereng ri lalenna iye wettu ena'e, seddi amanah napawarekkengiki Puang Allah Ta'ala, agar supaya tapajokkai nasibawai madeceng, salama tuoki ri lebo'na iyewe lino, nennia ripertanggungjawabkangngi matti ri olona Puang Allah Ta'ala ri munri matetana. Narimakkuannanaro na, aja lalo tapassiasiai. Parakai madecengngi annikkata. Iya riasengnge parakai madeceng annikkatana, sipoji madecekki, sukkurukiwi iyatuna. Nasaba siagami egana tau sisseng, bahkan sipoji, nekia de ipasiruntu'i jodona ri Puang Allah Ta'ala. Karena cinta itu tidak selamanya memiliki. Manusia hanyalah memiliki rencana, tetapi kepastian itu hanya Allah yang mengetahuinya. Narimakkuannanaro na, hidup ini adalah pilihan. Yekkuloki tama surugana, sipoji madecekki, poji beneta na Pampang, passukkui pappojitta. Demikian pula anakki Upi, poji madecengngi lakkaimuna. Insya Allah tamaki suruga. Makkeda mage nasaba engkaki parake amanana Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna surah Al-Mu'minun, "Walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, walladzina hum ala salawatihim yuhafizun, ulaika humul warisun, alladzina yarisunal firdausa hum fiha khalidun." Aga bettuangenna, Nak? Makkeda Puang Allah Ta'ala, na iya to parakai madecengengngi kuritu amana engkai pawarekkengiwi. Nennia naparakai toni sempajang lima wettunna. Ulaika humul warisun. Mereka itu mewarisi. Apa yang diwarisi? Allazina yarisunal firdausa hum fiha khalidun. Iyanaritu namana'i surga Firdaus, nennia mannennungengngi ri lalenna. Jadi mani bawana. Iya kuloki tama ranaka, passiasia nikkatta. Iya kuloki tama suruga, sipoji madecekki. Nah, sebab ini pilihan, tidak bisa dipaksakan. Makkeda magai iya riasengnge asitellekenna hallala. Hallala. Aga naseng Nabitta? Makkeda, "Afdalul halalu lillahi talak." Aga bettuangenna? Makkeda, perbuatan halal iya kaminang nabencie Puang Allah Ta'ala, iyanaritu asitellekengnge. Bettuangenna ada, iyaro asitellekengnge hallala ri sesena agamata, nekia wedding mua yola capi temmakkua. Bettuangenna ada, iya ku maka ipumatengenniha, iya ku silolloki, saranni, saranni. Tapi iya ku de' mupa, de' topa nipumateng, sipoji laloki na. Makkeda magai, iya riasengnge baine, iya riasengnge lakkai kebutuhan. Na iya seng kebutuhan, iyapa namanyameng nyawaena, iya ko engka yakkatenning. Iya ku de' gaga masessaki. Jaji ku tacecce tu baineta, loki tu mabbaine pemeng, marejjiki tu nak, marejjiki. Nasaba lopi pakangkasi dui mega, lopi parara maneng siludungetta, nasaba de' tu gaga toli pubene gratis. Engkasi duita ko de' gadduangi, de' wedding jaji nak, de' wedding. Makkutu idi nak upi. Iya ku tacecce lakkaitta nak, rigo de'na gaga uzur yang dibenarkan oleh agama, masessa toki tu. Nasaba mage kebutuhan. Assaleng normalmi makkunrai lo maneng mallakkai. Iku itanai makkunrai asal dewasa ni, selo mallakkai, iya ku makkunrai, de' maneng, mabung masiri mi tu, lo maneng mallakkai. Kebutuhan. Kapan? Ya, itu rahasia Allah. Jadi parake lalo nak. Nasaba sininna pura engkai yakkatenninna, sininna anu pura engkai yappunnai, naluru de', iya ku de' igama sessa manekki. Aga bawa iya ku pura kemanyameng, inreng. Iya ku pura ke inrenna tau naluru de', wai nyameng paha. Nah, yang kedua lasa. Iya ku puraki malasa temajjappa wai nyameng paha. Iya sessa. Asal pura ka naluru de' rajinna. Iya ku pura ke motorotan de' gama laleng, rajin paga. Lebih-lebih pi yasengnge bene. Iya lebih-lebih pi yasengnge lakkai. Iya sipoji laloki nak. Nah, sipoji laloki. Ancajiki lakkai madeceng nak, ancaji tokki baine makessing. Iya lakkai madecengnge nak, narengngi hakna bainena pole ri alena. Aga hakna nak bainemu pampang? Pertama, naseng Nabitta makkeda, aja lalo muparengkalingaiwi daccolinna ada-ada makassara. Nasaba de' gaga tau poji-poji ku makassara, makkeda susanana ogi e, Pak. Ulebbirengngi tigorokku manre pule nennia daung tulikku. Makkeda pepatana Ara'e, kalau pedang melukai tubuh, masih besar harapan untuk sembuh, tapi manakala lidah melukai hati, ke mana obat akan dicari. Bettuangenna ada, ya, sikassaraki nak, sicolla-collaki malomo nola sarangi. Yang kedua nak pampang, jadi pertama ro denre aja mukassaraki. Yang kedua aja mupitangi kedo-kedo maja matanna bainemu nak, iya kira-kira weddingnge patassekke ininnawanna sibawa ininnawanna keluargana, nawedding nola assarangi. Yang ketiga nak, aja tapanre anu haram. Anu hallala e nak, mucedde maku, hallala mi, nasaba la barakatin bil haram, degaga barakka pole ri tujunna anu harangnge. Pede maloppoi, ku anu haram, pede nasessaki. Nah, mucedde, nasessa tokki, apalagi te gare koruptor e, Pak. Degaga tu to korupsi, 10 juta. Degaga. Tapi miliaran, triliunan, bahkan keluargana macce mama sessa. Jadi iyana hallala e, nasaba iya mi tu mabbarakka. Jadi kemudian ini nak upi, ancaji tokki baine makessing. Iya baine makessing ena pertama, naseng Nabitta, iya pitangnga-tangnga iri lakkainna, mappasau kininnawai, bettuangenna ada narekko purani nanre nikka idi makkunraie, kuseddi gayata, wettunna anak daraki, pagenne ke 17, iya ku purani mallakkai. Aga sariki mammodena maggaya, nengkana passappata. Jadi, agayaki na aja mabbassila alemu. Nasaba ko ke makkunrai pura mallakkai, na biasila alena, manre warung tu lakkainna. Iko manre warung lakkaiye, isesse ale. Jana, jalalo parake lalo alemu. Kemudian, atturuko ri tujunna parentana lakkaimmuna, ri tujunna anu hallalae. Nasaba de tu gaga turu ri tujunna anu harangnge. Iya ko anu hallala mua, parentaki na, aturuki. Nasaba iya ase itu na upi, kewajibanna tauwe ri lakkaiye narekko idi makkunrai purani nikka, nennia lao ri tu dua pajajiatta. Iya makkedai Nabitta, menengi engka wedding risompa ri lainna Puang Allah Ta'ala, maka aku perintahkan kepada istri untuk bersujud kepada suaminya. Iyanaro saba'na, iya ko nalettukiki tauwe, itangngai nalor Nabitta agamani pajjolo. Nasaba iya ko massuara massamangngi parentana ambo'e sibawa lakkaiye, kalau menurut logika, makkeda ambo'ku yolo sibawa indo'ku, nasaba alena ncajiangnga. Tapi menurut syariat, lakkaiye. Tapi iya ku uruanni masoale, pasti makkedai, anunna na yolo ambo, anunna indo mpajaji maka iya, namanettu-manettu ma, nasaba makessi agamana. Tapi iya ku majai, de gaga agamana, makkeda makkunrai, aga makkutappana. De genne ku telle, iya tu mapaku tu, iya ku mapaku abbene asiko, aja lalo na, aja. Jadi, pakessingi lalo na, iya ku loi pacceki pampanno, acceki, iya ku bosa-bosaki kudangeng kede, de pampa, tenre sikuro yase, dani ka seddi. Siatoro madecekki na. Kemudian, macarinnai ri tujunna waramparanna lakkainna. Iya riaseng makkunrai makessing na, bene makessing. Bettuangenna khairul umuri ausatuha naseng Nabitta. Gau kaminang madecengnge ipapole narekko mancaji baineki, iyanaritu gau lalo tengngae, pola hidup sederhana. Jadi maja makkunraie narekko mabbalancai napessaccikengngi limanna, nennia ke lebbi pijana yakku liwe i keddi'na. Nasaba engka to tu makkunrai baine liwe keddi'na. Tenna podo aja gaga kue. Maga tanranna makkunrai liwe keddi'na. Makkeda, "Iye kukke ambo'na pole, mallaing pole ni misalna. Teppake bapakna pole sibawa emma'na, nakarap, lessiku ri anu lakani, 'Pak, Pak, Pak, Mama, Bapak datang.'" Na bapak makkute mama pakue. Onroni makku, onroni makku. Sisenna matuanna ka cantik-cantikna tappana. Makkeda, "Hei, pindo muro. Campani ro mabbenni." Cantik-cantikna tappana tappa berubah pappada bota puria kusuang. Iye, yasengnge atinna natu keddi. Maja makkunrai makkuro na. Idi ya sapare tu. Tapi matuatta tu to matuatta to nak pappada-pada to pajajiatta. Kemudian yang terakhir nak, yang terakhir, Pak mapelliya coto seddi tetto. Iyanaritu makkunrai makessingnge, macce sampongi sirina lakkainna. Nah, tega yaseng makkunrai baine macce sampongi sirina lakkainna, naissengngi aga jama-jamanna lakkainna, naisseng toi polianna lakkainna, nabalance turu pekkugu kemampuan engkae napunna. Iya yaseng makkunrai makessing. Mamuare napabarakkai Puang Allah Ta'ala, aga wapalettukeng, napancaji kuritu allibingenna anakki Pampa sibawa Upi, mawaddatan warahmah fid dunya wal akhirah, botting parui nasipoji-poji madeceng, maccuei matu nasitungka madeceng, iyaro idi menasatta iya maneng, narekko mappikkiri sehakki, yalloremmo massarang, engkapa maponco tuan. Makkiro niatta, engkaga doamu. Jadi mari kita berdoa bersama. Kita duduk tettongi. Coba makkedai Nabitta, buka kegiatan de naceri, mabiasa wassele'na sia-sia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakas syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikan kepada kami petunjuk, ya Allah. Jadikan kami sebagai hamba-hamba-Mu yang bertakwa kepada-Mu, ya Allah. Jagalah diri dan kehormatan kami, ya Allah. Berikan kepada kami kekayaan, baik berupa harta benda, ilmu pengetahuan, kekayaan jiwa, dan terkhusus kekayaan berupa anak yang saleh dan salihah, yang patuh kepada kedua orang tuanya, mengabdi kepada Tuhannya, cinta kepada agama, bangsa, dan negaranya. Allahumma allif bihima kama allafta baina qulubana Adama wa Hawa. Ya Allah, ya Tuhan kami, bahagiakanlah kami, bahagiakanlah anak kami berdua, sebagaimana kebahagiaan yang pernah Kamu berikan kepada Nabiullah Adam alaihissalam dengan istri tercintanya yang bernama Siti Hawa. Allahumma allif bihima kama allafta baina qulubana Ibrahim wa Hajar. Ya Allah, ya Tuhan kami, bahagiakanlah kami, bahagiakanlah anak kami berdua, sebagaimana kebahagiaan yang pernah Kamu berikan kepada Nabiullah Ibrahim alaihissalam dengan istri tercintanya yang bernama Siti Hajar. Allahumma allif bihima kama allafta baina qulubana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Ya Allah, ya Tuhan kami, bahagiakanlah kami, bahagiakanlah anak kami berdua, sebagaimana kebahagiaan pernah Kamu anugerahkan kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan istri tercintanya yang bernama Siti Khadijah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.